Sejuta nama orang diingat. Tahu nggak ilmu gue? Apa? Sekali nampar orang mati. Masa? Sekali nampar? Iya, nggak pakai dua tiga kali. Nggak pakai orang plak-plak begitu gue sekali pok mati. Dan. Makanya lu belum pernah gue tampar kan? Mau gue tampar? Jangan, jangan, jangan. Gue bangga kalau ada jagoan yang begini seperti di kampung bengek nih. Berarti nanti si Jenggot jadi takut. Amir coba deh lawan ke sono, datengin. Di sono. Cakep aja warungnya. Ada apa sih? Katanya berani. Ngomong aja lu. Apa-apaan lagi? Kemarin kan Ona udah kasih 50. Nih. Assalamualaikum. Nih. Aku udah punya utang. Punya utang sama Jaliman. Kalah main. Hari ini Ona kagak punya duit, Bang. Masih pagi. Kagak bisa. Mesti sekarang dapat. Lu kagak perlu, gua nggak bisa nunggu siang. Apaan sih? Oh, Pak RT. Duduk, Pak RT. Ya, aku nggak diurusin dah. Duduk, Pak RT. RT. Boleh juga. Ya. Pak RT, masih punya rokok, Pak RT? Habisin aja lah, biasa. Ah, mau apa yang bagus? Eh! Mau kemana lo? Pak RT belum minum nih, Pak RT. Bagi duitnya dong. Apa? Bagi duitnya. Yang punya mobil aja sih kan minta bensin. Dah. Minta duit, bukan minta bensin. Mau motor? Hah? Mau motor? Bawa motor. Minta duitnya aja deh, nih belum minum nih. Si Ona kagak ada barusan. Duit? Duit, duit. Malih. Kok malih? Punya duit tadi. Udah punya. Malih, duitnya banyak tuh. Hah? Malih duitnya banyak. Malih. Om, mau makan, Om? Hah? Om? Duit lu ada di mana? Nggak ada, Om. Hah? Nggak ada, Om. Nggak. RT. Pak RT? Kagak ada, Pak RT. Kasih. Asli dari mana, Bol? Dari Pak RT aja deh. Ini sampai sekarang pulang nih, Pak RT. Berapa aja deh. Buat minum nih, udah nggak payah nih. 4 hari begini terus nih. Kelamaan lagi, Pak RT. Minum ada ngempang lu. Eh! Gua nggak ada Emangnya gua duit. bebek? Nggak ada duit. Berapa aja deh. Rokok-rokok orang ke Pak RT. Ini gimana sih, Li? Kalau nggak jam tangan, Pak RT. Lumayan nih, Pak RT. Pak RT dapat ngutang juga deh, Pak RT. Ya, tawa. Kawan. Kawan, ini tangan gua putus. Mana aja sih nggak kelihatan? Oh, ada, Pak RT. Gua nyari-nyari Pak RT terus jam malam. Nah, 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 nah. Tangan gua putus. Buat. Amrik punya, Pak RT. Eh, ini tangan putus. Tangan putus. Biarin aja, Pak RT, biarin. Saya pulang dulu aja, Pak RT ya, kalau gitu ya. Oke, Ada ya? mau pulang? Oh, pulang makanya ongkosnya deh. Nah, bagi berapa aja, Nana? Kagak punya duit, Bang. Berapa aja minta duit. Abang sini, Bang. Udah lu dikasih lawan aja lu. Abang ini bapak moyang lo. Eh, lu harus jadi gini, jadi kepala. Masih bilang mah aja lu udah pengen sama perempuan. Kuya. Panon. Asik. Hebat lu ada lu kayak burung serang. Nih, gimana sih jadinya? Ya bagaimana, Pak RT Bang? belum ada ambil tindakan, lu juga enggak. Ya soalnya saya nggak tahu tangan saya kok ada mati. Set tarik aja. Eh, pulang, Mat. Lu lagi mainin di sini melulu sih. Ya. Eh, gua pulang duluan. Lu banci semua lo. Buset. Udah nih. Tanya kuncinya mana lagi? Kuncinya ada di sini. Ya. Lu sebenarnya kolokan orangnya. Lah kolokan apa? Saya nggak menggertak dia, saya lihat mukanya serem. Tahu-tahu borgol, tangan saya sama borgol, Pak RT. Kuncinya. Sebagai penduduk kampung bengek, ngelihat RT kita dirampok abis-abisan, mukanya dicoret-coret. Si A itu tuh si Mali ancip kita, mukanya disiram sama kuping. Hah? Apa nggak malu? Apa udah nggak ada lelaki di kampung bengek ini? Apa semua banci? Banci, banci. Gue mau nanya. Mata Ger tuh gede kayak Tarzan, gede kayak raksasa. Gimana sih orang-orang pada takut? Gue bingung. Galak kali kan? Galak kali. Cuman segede kepal. Segede kepol sih orang pada takut. Ya, Kalau dibanding sama Pak Amir yang gede tinggi begini, ngeliat Pak Amir juga dia udah ngeper. Cuma segede kepala. Iya. Ya, kalau Kayak si Nirin aja begini. Takut nggak sama si Nirin? kayak saya. Hah, takut nggak Pak Amir sama si Nirin? Gua pijak keluar minyak. Tuh. Apa lo berani sama gua lo? Ya bukan, Gua nggak main-main di kampung gua udah diinjak-injak sama Ya orang. bukan dibujak kayak minyak emang saya. Kampung bengek dimain-mainin. Emang kelapa. Dia nggak tahu kali. Gue mudenya waktu zaman dulu zaman geng-gengan anak Jakarta, gue punya geng paling terkenal di Jakarta. Tahu nggak nama geng gue? Apa kan? Selendang monyet. Ya ilah, ilah lo juragan. Itu nama apa kagak yang lain lah, monyet dipakai selendang. Kenapa lo ketawa? Justru nama itu agak aneh. Orang takut. Oh. Dulu jangan kate gue liwat. Bau gue aja liwat, orang bubar duluan. Ya pantas orang benguk. Lebih bau. Oh, kalau bau sampai mau deketin sama dia saya gue liwat orang pada merem. Dulu gue paling terkenal Amir Aspal. Siapa yang nggak kenal Amir Aspal? Dari Tanah Tinggi hampir Kebon Siri, dari Petuju hampir Gambir, dari Sawah Besar hampir Krukut, semua kenal sama Amir Aspal. Sekarang mau belagu-belagu sama Jeger, dia kagak tahu. Dulu kampung Melayu sampai Cawang gue jajah. Dari Gang Ayub, Gang Udane, Gang Pedati, Pondok Kaleng, Bidara Cina, semua siapa yang nggak kenal sama Amir Aspal? Wah, saya baru tahu Betty. Iya. Kalau begitu, dunungan saya bekas juru tulis arisan. Kok makin marah kan? Bukan juru soal arisan. Soalnya nama itu banyak sekali juragan. Kalau jagoan, jangan kata 10 nama orang, sejuta nama orang diingat. Tahu nggak ilmu gue? Apa? Sekali nampar orang mati. Masa? Sekali nampar? Iya, nggak pakai 2-3 kali. Nggak pakai orang plak-plak begitu gue sekali pok mati. Jangan. Mungkin lu belum pernah gue tampar kan? Mau gue Jangan, tampar? jangan. Gue bangga kalau ada jagoan yang begini seperti di kampung bengek nih. Berarti nanti si Jagat jadi takut. Amir coba deh lawan ke sono, datengin. Di sono. Cakep aja warungnya. Oh. Catet. Mulai dari detik ini, lu umumin sama orang kampung bengek. Bilang Amir Aspal bakal pecundangin si Mat Jeger. Sekali Amir Aspal, tetap Amir Aspal. Tahu nggak lu? Oh, bener deh kan kalau begitu. Juragan nih kan namanya mau pergi ke sana kan. Maksudnya mau nemuin tukang warung? Tukang warung nomor 2. Yang paling penting Mat Jeger. Ya cuman harus tahu. Iya di situ adanya di situ. Iya pokoknya gua ketemu Mat Jeger. Iya di situ adanya di situ orang pada kumpul semua. Lu nantangin gua berdua. Mau dengar? ilmu gua. Lelaki semua pada kumpul di situ. Kalau minum kopi, pas segelas dia bayar seban. Tuh, Berapa? Sanggup. Berapa? Sanggup. Ceban. Ceban. 10.000. Segelas. Iya. Segelas. Segelas. Wah. Sanggup nggak? Kalau gitu bener kan. 10.000 kecil buat gue, dia 10.000 gue bayar 100.000. Segelas. Iya. Wah, Jangan soal duit. Eh. Jangan soal duit. Tapi ini seperti jangan kayak banci banyak duit ya. Sekarang jagoan kita kita tunjukin gimana caranya ngadepin Mat Jeger. Bagaimana? Jangan ngomong aja, ya nggak? Gimana Mat Jeger nanti bakal bisa takut sama juragan? Juragan nggak tahu ini sih mode. Mode pakai apa? Gua? Begini kan caranya makna bisa mau takut. Iya. Pagi pakai sreben, pakai peci, ngadepin Mat Jeger. Ini dianggap orang belum habis sunat, belum waras. Tapi gua mesti pakai apa? Pakai rok, ketemuin dia. Lah pakai rok lagi, awak juragan gemuk, pakai rok udah kayak ondel-ondel. Lebih kagak pas. Gua jagoan gua lagi keluar nih sekarang. Paling kagak juragan pakai ini. Pakai si kuik. Si kuik. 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 Iya, pakai kuik. Lah gua nggak punya barang-barang yang mana? Bang, lah Gua soal nggak punya uik. Soal itu mah soal gampang, Gampang dah. deh, pokoknya ada ini bisa disediain semua. Apalagi kalau umpama juragan, ada juragan gede, ada peperangan. Wah, kalau juragan datang setir, baru tiba ngeliat juragan aja, orangnya udah jelas. Iya. Nih, makanya Bu Iti, biar tahu. Kita mesti galang persatuan sama kesatuan. Kalau ada apa-apa di kampung kita, kita rempuk semuanya. Andai kata ada peperangan. Kalau peperangan kayak ada maling, kayak ada pengacau, ada apa. Kalau kita satu, nggak nantinya kampung kita diacak-acak orang. Tahu nggak lo? Makanya jangan ngomong doang. Makanya kerja ngobrol. Permisi. Aduh, rame.